Ntetoni ciingi, mashabiki ma rwimbo rwa reggae maria nkuruki ni akeneri ma mubango wa Weru TV uria wicikene muno ta Reggae Mania ni maratimanire nyomba imwe ya ikenero ntere cia Makutano mari na mworoto wa gukunguira miaka 6 ya mubango uyu kwithirwa uri ruoni ya kuretere mubango uyu maria ni Empress Rita na nchamba ya gutukania ndwimbo cia reggae DJ Tush Untamed marai mamburani mama magwatiritwe ni atangazaji mangi Kathumba kuma Weru TV na Weru FM. Gatuone kanini mwago uyu wa utuku wa igoro. Miaka 6 Reggae Mania kwithira turi ruone kiri Weru TV, na inkatho imbingi tukwenda ucokeria mafans betu baria bombite kwithira betugwatira, tutiumba kethira ti wendo buria bombite kwithira bwitwonia. Ni sherehe kubwa sana. Ni bwega kiri uria muntu urauma kunthe na aria auma, kubo bauma kuraja mono, bomba kwithira bakija tu celebrate sixth anniversary ya mubango jwa Reggae Mania kiri Weru TV, na tunashukuru sana kiri mafans betu na itubendete mono, mono, mono. Mbitagwa Mwenda H the Pilot, Weru TV, Rumba program. Kiatho kimekuwa sawa, watu wamekuja, tumeenjoy, na gatukenera the sixth anniversary ya Weru TV, muno muno Reggae Mania. Imekuwa safari through Empress na DJ Tush. Aimanai, aimanai, Pato Mjeshi, Massive Yan. This Reggae Mania at sixth anniversary. Tunasema ni sherehe kabisa, tumekubali Reggae Mania sixth anniversary, DJ Tush and team na Empress Rita mazee, tunakubali. Yes, yes, tunasema ni miaka 6 down the line, Reggae Mania anniversary. Mambo imechemka hapa na sio siri. As MC Ranking, big up to everyone pale tuned in, pale mtaani. God bless. Ririkana ni Jumatatu mwanka Njuma kwambiriria thaa 7 mwanka thaa 10 cia oro kiri Weru TV, tugwatanite na DJ Tush and team. Na mwaka yuyu 6 tunaleta mambo mpya, mambo kubwa, lazima ikue pure and positive vibes. Mambo itachemka kama venye show ya leo imechemka leo. Happy sixth anniversary! Selector Prince will always be part of Reggae Mania story. Alituwekea foundation fiti sana na ndio tunakulia mpaka wa leo. Because of that, with all due respect, naomba tu tufanye a minute of silence. Edu anasema kama uko na simu na haijazima, iko na flashlight, tumulike tu kidogo huku. Kitu rahisi sana, then we move on. We're doing this for Selector Prince. Ndiye alitusetia foundation ya Reggae Mania and we're still holding on pamoja.